Abang Jalal kawin cepat, pikir Jamila manis sangat. Anak Pak Lurah senyum melekat, bila akad rasa dunia berkilat. Aduh Jamilah, Jamilah oi, Abang Jalal duduk termenung tepi tangga koi. Bukan marah, bukan benci, cuma tak expert begini. Bulu kaki Jamilah melambai-lambai macam rumput pagi. Tapi malam pertama dia tersedar, ada benda tak dijangka muncul tenerbayar. Alku menjingkit macam lampu litar. Abang Jalal terkejut hampir bergegar. Orang kampung kata jangan cepat, kalau nak kawin kena kenal rapat. Abang Jalal gosok dahi berlipat-lipat. Kenapa aku tak tengok betul-betul sebelum akad? Pak Lurah tantang tepuk bahu Jalal, nak hidup rumah tangga kena tabah Jalal. Jalal angguk tapi hati masih kacau, sebab teringat masa Jamila bersila. Bulu kaki terjulur macam akar pokok padi hijau. Jalal buka pintu bilik, Jamila senyum manis. Tapi bila dia cakap abang mari duduk sini, suara garau macam penjaga pintu neraka mini. Jamila tetap baik, tetap penyayang. Cuma suara dan ciri itu buat Jalal menangis dalam bayang. Halkum naik turun macam lift rosa. Bulu kaki berkibar macam langsir kopi tiam. Dan suara garau yang memecah subuh. Abang Jalal jemput makan, Jalal terus confused.